Nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv saum huab saum cua no txhua leej txhua tus. Tam sim no yog 7 moo ces hnub tab tom tawm ci ntsa iab na. Ces hnub no kuv npaj kuv tus kheej yuav nrog rau kuv cov niam tsev nyob rau pem Tshawj, peb yuav mus koom ib lub rooj txhawb siab rau cov niam tsev nyob puag nram Nkues Lej. Es nej ho caum caum kuv no mus thiab kuv yuav tsom qho me ntsis rau nej tau saib hais tias hnub no peb mus koom niam tsev rooj txhawb siab ne nws zoo li cas xwb. Es lub caij no ces cov paj no tab tom tawg txhawv zaws li, paj tab tom tawg txhawv zaws zoo li no na. Ces cov paj no yog paj xim dawb, muaj ib co xim liab thiab, tab sis mas ntawm kuv nyob no tsis muaj xim liab, muaj xim dawb xwb. Ces xim dawb no zoo nkauj kawg nkaus li os. Ces kuv tseem npaj kuv tus kheej tuaj nyob rau ntawm ntug kev no es kuv tos kuv cov niam tsev pem Tshawj los mam tuaj thauj kuv peb mam li pais. Tam sim no ces peb twb tuaj txog los ces pab no nws yog pab coj nkauj na, pab coj nkauj hu nkauj txais tos sawv daws. No yog ib tug xib fwb nyob Georgia tuaj, yog lawv caw nws tuaj muab Vajtswv txoj lus txhawb rau cov niam tsev sawv daws. Es no yog thawj thawj zaug kuv tuaj koom lub rooj txhawb siab ntawm cov niam tsev no xwb, kuv kuj kawm tau ntau yam thiab. No tuaj pom sawv daws muaj cov niam tsev lawv muaj peev xwm kawg nkaus li, kuj txhawb tau rau kuv ntau kawg nkaus li thiab kuv zoo siab tshaj plaws li os, thiab kuv kuj npaj siab hais tias lwm xyoo yuav rov qab mus dua thiab. Ntawm no yog peb cov niam tsev no Minnesota thiab Wisconsin na. Yog tias tuaj tag nrho mas tej zaum yuav coob heev os, tab sis mas ib lub tshawj no no ces tsuas tuaj li xya yim leej mus rau 10 tawm leej. Cov tuaj tej pawg muaj tej pawg ntseeg tuaj coob tshaj plaws ces yog 10 tawm leej mus rau 20 leej xwb ces lawv yuav tsis tuaj tag txhua txhua leej na yom, ces peb thiaj li npaum no xwb. Tab sis kuj ua Vajtswv tsaug kawg nkaus li peb kuj tuaj tau coob kawg nkaus li thiab os. Ces tej zaum peb yuav tau mus qhia rau ib tug neeg uas nws paub Vajtswv thiab peb ntseeg hais tias nws hlub peb thiab nws tau paub peb. Qhov ntawd yog ib qho yuav pab peb kom peb dim pab me ntsis. Peb yuav tsum mus kawm hais tias kuv qhov depression no yog dab tsi. Tej zaum peb yuav tsum tau noj tshuaj rau qhov peb cov roj ntshav tsis normal lawm. Ntau zaus ib co neeg lawv hais tias noj tshuaj depression ces yus yuav vwm xwb. Es yus twb vwm lawm ne, yog yus twb vwm lawm na. Ces tsuas yog noj pab ces haj yam noj xwb mas puas yog? Tsis noj ces yeej yuav vwm ntxiv xwb na. Lawv hais tias koj noj depression ces tsis ntev ces lub niag hlwb no tsis nco dab tsi li lawm. Kuv tias yog kuv zoo li kuv tam sim no kuv twb xav tuag lawm xwb na. Yog tias kuv noj lub tshuaj depression nws pab kuv nyob ib hnub kaj siab xwb kuv yeej kam li. Kuv nyob ib hnub kaj siab kuv tuag lwm hnub, the next day los kuv yeej zoo siab rau qhov kuv tsis xav nyob li kuv nyob tam sim no lawm. Ces ntau zaus peb cov Hmoob peb tsis kam noj tshuaj rau qhov peb xav hais tias yog kuv noj tshuaj ces kuv yuav xiam hlwb, kuv noj tshuaj ces kuv yuav tsis nco ub nco no. Kuv tias I don't care. Yog tias kuv zoo siab ib hnub ob hnub peb hnub ib hlis ob hlis los kav liam, tsuas kuv txhob zoo li kuv tus kheej tam sim no xwb. Ces kuv thiaj li txiav txim siab mus noj. Ntau ib co neeg lawv yeej hais tias txhob noj, xav txog kev zoo siab xwb mas cia siab rau Vajtswv xwb os. Tias kuv twb ua tej ntawd tas yeej tsis pab kuv li lawm na. Nothing help. Kuv yuav tsum tau noj tshuaj xwb thiaj li yuav pab kuv lub hlwb kom rov qab zoo. So it did. Tam sim no txog caij noj su ces peb sawv daws los mus noj su rau hauv hoob no. Qhov chaw peb tuaj no mas haib tshaj plaws, zoo nkauj thiab kaj siab tshaj. Peb los noj su ces zaub mov Amelikas xwb ces kuv lam daus li no los noj tab sis mas noj tsis tau li. Ho cov no ces cov lawv nyiam noj ces lawv rau siab ntso noj kom txhob tshaib plab. Ho kuv ces haus dej xwb lauj hnub no. Tam sim no peb noj su tag ces lawv kuj cia peb so li 3 xuab moos tej ces peb los taug kev ua si thiab los saib ntug dej los thaij duab ua si tej. Peb coob coob kawg nkaus tab sis mas ib pab kuj mus rau ib qho lawm. Ces ntawm no yog peb pawg ntseeg na, cov hnav khaub ncaws dawb dawb thiab cov txiv tsev hnav khaub ncaws xim dub no ces yog peb pawg ntseeg. Yog kuv mam los thaij neb. Qhov chaw no zoo nkauj thiab zoo tuaj ua si taug kev tshaj plaws li os. Nws nyob ze ntawm ntug dej thiab lawv kuj ua kev taug huab cua tuaj txias zias mas kaj siab tiag tiag li. Lub sij hawm no ces nyom me nroj tsuag tab tom pib hlav ntsuab xiab li nej pom ntawm no. Ntsia ntsoov dej li no tiag, dej mas loj dav tshaj plaws li os. Hnub no ces kuv tus hlub zov me nyuam ces kuv ib leeg nrog lawv tuaj xwb os. Peb tab tom taug kev mus thaij duab puag nrad. Dej mas ntas ntua zoo nkauj npaum no, ntshiab li ntshiab xwb os. Tsheej ntsuag muag puag tim xwb tsis paub tias lub pas dej los yog tus dej no na los Hmoob ua cas. Dej mas zoo nkauj tshaj. Thaij nej cov khav pom es kuv thaij nej. More over here, more. Center more. Yeah. 2 feet over here. Okay, right there. Behind them. Koj ev tias koj dai sawv no koj tsis muab cia nrog dab laug lub, lawv tsis lub. Thaij wb, kuv muab tso wb hauv YouTube. Yog kuv muaj ib tshooj kuv lam thaij cia tau saib. Ces ntev los thiaj tau rov qab mus saib. Coj nej nrog peb mus koom niam tsev rooj txhawb siab los xaus li no xwb es peb mam li sib ntsib dua daim video tshiab os. Es ntawm no no ces yog kuv cov viv ncaus nyob rau hauv peb pawg ntseeg, hauv peb lub tshawj. Peb tseem coob tshaj no tab sis mas sawv daws mus tsis tag thiab. Es ua tsaug ntau.